Спасибо, что Спасибо. Повторил свой вопрос. А ебать, трудился, блядь! Опа! Бля, ну ты в рубашке родился. О, понесло. Я думаю, надо убегать. Пиздец. Нет. До нас не дошел. Не дошел маленько. Вот второй. Ебать. Нет, выровнять. Нет, не выровнять. Потому что клиент идет и идет к вам. Непонятно, что в голову придет. Там уже трек поднял. Вот поэтому и матерюсь. Пипец. Опа! Красавчики! Прямо обоим.
és havas úton az autók sem tudtak megállni, 6 kocsi ütközött össze egymás után. Amíg az autók vezetői a helyszínelőkre vártak, egy hókotró érkezett, hogy felszórja az utat. A csúszós úton azonban ő sem tudott megállni. A vezető hiába fékezett, a hókotró belerohant az úton álló autókba. Az embereknek az utolsó pillanatban sikerült félreugraniuk, ezért senki nem sérült meg. A hókotró vezetője sokkot kapott, hosszú percekig ki sem szállt. Все, внутри охуенно, блядь. Ёбаный в рот. Блядь. Пизда. Бля, ну это пиздец. Ну ты чего? Гай. Ну, выкинь. Да, рахмет. Да ну нахуй. Блядь.